Pinia berta paklang pon perang kardong karbiang long. Tiken years kelang arada tumaphan nili berta than bang phi rubjili kro pipensi aberta nang paklang pon po. Pini perang ke pe nang palia berta arjupon pamisina. Prenipha inkoira ke thomani lakha inkoira trok duar bagori MSC constituency ke parlo kahora jilang so phumen ingtia rongamekar sar etbe chiklojon phos se kisu kacholong akhi adat kabe kadure ajok penang an keso chichak nanglu lasi mesen se kachilang jiaphan local MSC mate education em Richard tok bialong kerap kachuhang lason si keso det abangphu ahematum lapen rong inut banghini abangphu atumpen pherang ke tumalong nangke thandu na tengki keso det sar etbe chiklojon phos se kisu kacholong mena Karbi ron atang penta chelanglo lapen rong alom se kachilang ahem doktor alongta chelanglo bonta keme angthek avelang keme ji kali non ke abang an sitame kang et asonlo misenadim se kachilang ji puta akhi adat kawe kadure ajok chelang thek thedetlo puta nang thandun lasinon misenadim se kachilang ji phan local MSC mate education em Richard tok biaphan nang ravek thapusi kesodet abang phupen chuningri lapen rong arada tum sitame em ake hai Richard tok biaphan ravek thapusi chuningri lapen nang ravek popusi ningche thelo puta nang pachini dun Kajiranga ben resaning ti tike news pini jola ethe keso kun elam chuningri ji pusi nelo nilimen ke sotro sing be dak kohara kumen tiarong nasi la nili langtu asopo sar be keso non serious keso ke chekluyon pho ni dolo hita prang pen asap sap keso kulete chekluyon roksin ke bang dolo janon ke dak hospital su asap su hospital paklang lo ha di la hospital hidipi andang lang dak pohara tawan tudet paklang lo sita un endelo non khai bom aprang la sona ke kang ave non ke apok akeng ga do vita kang adlo sia doctor tum putulo hospital ki thile ponon non tum hadang le pon pe li pute lo su ke lang chi turok populo sita pon jiwa pita ni tum ta khoros ka vi ayo ne rong si ta chi rung lo mame phari si mame koi mame thong kep lo puson rong si chi rung si along hospital so bi thei lang lo pen ni tum Hindu ron ta mondir long ta lang lo ta upaya de lo sinon ke upaya wang si ni tum lukel mi si yem sar bang long arjun long bom mame tum chi than je yem sar long ta chuning ri tha na tum yem sar ta son na ke rap pon du alam si ni tum ta ke thek the lo ba ki du lo ya lang li supo inu do ta pisogemen hadi lai pisogemen do hadak penda lang li ta ki rabdun ulo ta upaya de lo bang em si du na pot la si non upaya bang si dak ni tum doar baguri inko ra throga constituency em si lo em sar lo a phan chuning ri yi pu son si ma tha lo ba ka chuning ri lo alang li ni to phan ta pine akerap nang pidun pen nang payoy dun wani me ni pu son si ni tum ma tha lo si nili ang ito pan nang chuning ri texture lo si so nang rap don son ten me paro son si yan sar phanta churu lo pan chol la nangli hem asar bura kisu pu chikloyong kon bagdo po nili hem asar bura kisu ke chikloyon polo akisu bang kopya kisu lo ni akiso bange la son de lo mane kikang ari akeng la son he pong ki akeng ta damon la son ke kicheng si ke jondis pulo ke chilang bom lo henel tum en ke non phi kikang ayar lo intenali tum ini rason se doktor hin ga chilang dulu mande o doktor hin lapu chipon lo bom ta ni tum mi der lo la pen kidu ka joinin tum tangka maha paisa ta chlong thik thede lo lasi non misen hospital long ta chipon thik thede lo intenali tum la non ka chilang ye phanang li tum la non ki khi bom education em ake hai richard tok be long nali tum ko pichu ningri pajer yende nili tum ke chuning riang kang tung la son lo mane nang rap kirap ka changang tung lo mane nili tum ke kiduk det ke boy det chu tangka maha churin de thik thede da joini si nili tum kirap ka changang tung lo la non sa do bom yem sa phan chuning ri kang tung ke
ang rabek thap nang biale rabek thap ga chenri kang tung ke te la non la kiso de da bang pu amen nang li thanik tha la non kiso det bangke nili po men ke sar et bi polo kalang di arta ko an bag du po arta 60-65 la son la an du po di ta cha ja nang li ko na si kiso nai lo non ge han kiso nai bang ke da ni popen nin bam niking endam ipina la ka po akdon sup pikan ma na chupik mane analo pichi mana ajo ki thurni ipin akar em la bai kalang di tang tang ti chiklo jon kan bag du po kiso ke kiso mane ke sini lor bang ke sikron polo ala sin de pen kiso joy joy isini pusto bam ma orino hui ma pu pen pen ke ikram truck ne dolo kalang di ta la sente nang li la non education em ake hai richard tok be long nang li kerap chohang jimante sab johan ni pu sini dolo la non kiso teng ke da si nang rabek tha biale tha ni dwai ni bagwi hong bak sidan hong bak pu si nang rabek tha pusi tha pu si chuning ri lo ke di ta choi lon te de Preni phaing ko ra ki thom phom kurur ni Hauraghat Higher Secondary Low Charlie ahemalong Karbi Low Charlie asong mati case a Hawar ke hat branch committee ahin pen ningkan hini apharman aphan arpu kimi kachilaramai padopon non arpu kimi kedeng pona tumamen lake Rameshwar Terang president Ruptali Ninghi P VP Suresh Rongchihon secretary Binod Ingti assistant secretary lapen Bangtroxy Societum sitame arpu chedengdun lapen laso amayalong aprang prang ke selong ke klem dun tang karlitang anok be lapen anok be pi atuma phan sitame minute isia pharman chikimo pon lapen iprang koson si ke mesenjima lapen ke paprang dun thekji lapen jumesen alam sitame arju ponlong Rameshwar Terang pen mai chupatir pi ponsi mai ingsam jin pen pachun ponlo Fuloni pen siba be TK News lesong hawar ke hat branch committee mate aru amai tu mahin pen ningkan suri ne rank koira hini lapen ningkan suri ne rank koira clear farman dak arpu ka celara mai pedulo udir sa full meet pedu pon afila bang so mai long nil tum fita me tiri pi mai hin pen angcha to unsi dak cerap cetu don lo mati bidi suri fita me pikang lo jase met ilu tum la bang so karbilo chair lesong hawar ke hat branch committee arpu ka celara long tu fita me jase met pet bang piloma hawar ke hat aha war long Lokachar le aru sujang tum phan dasimet cherok to gamai ki pi pon pen ke chenglok dak anti social activities along ajak ka involved in fitum tum dirta long lo lahai fitum tum lahai kisu men ka pejok donji pha fitum tum dak chingwai pon lo lan chata kali karbia khai brona lage si khai mo er bong pena pot ladak kedo il tum karbia khai tum jutang jubat pending sumpot pen chenglok il tum porom puchi fitum non ovikimi tum fila bangke kirim kibidun aphan itum charlie ponangi putra me tum dak than ponong lo lapen ke bang jelang arni khai ki sungon seta me itum karbilo charlie asong dak lo ahin pen kache song pon rapeji phan seta me dak iltum than pachini ponong lo jase met iltum che than ponong iltum khai phan mangke pini hotur fru on seta me itum phan nang benefit central government ponon state government pen ponon itum suppress pemi et iltum rights mukha ponon iltum kedu ana fona mu fata me tumon langdang protang tel tum hanmang ke nang pavir ja bidisi claim rong lo la ke jase met cultural onslaught economical bang so onslaught lo lapen itum piloma elame ki fata non ke ingbo bom afon sidolo fata me arpu bang ke piloma ke ase tum busin tum matha lapen mo pe fata me il tum dakching bai pon lo che ke ase bang ke lagi power kali lake is responsibility penak la bang so asai ka che claim ji pan pini fata me nal tum media thing mo fata me il tum penang pachini pon lo lapen ke bang jelang fata me tum ke khai pan arja pon thipo bangka no arpu kedeng nan kenan arpu kedeng kunil tum face bearers pelorong la bang ke bang prep ho lapen general members bang po lapen dak nanga chatong ana tum bang ke la bang ke general members lo dia khala bang ke bang po bang ke executive members po la phone of dak arpu ke chokli man bang ke dak pleng pon lablo lapen kenang jelang son bang ke bang jelang por fita me tum han pu patha pon bom la phone ta me pinilo lapen il tum dak kang wai pon bang ke pini mai phu lodang te alang li bang ke apna ke claim tang lo dun mai phu fi put pini bang ke mai phu lo Rameshwar Terang lapen kongchon bang ke sura from chehon
alang se me ke claim tang bang full lo lapen experience ta melang tum to lo lapen khai phan claim pon pemi ji puning se thi pemi ala to phan se me cha don don lo la son pinia mai TK News pen pinya berta pan si kang ton pon lo kardom